Va yimela ku langwa lava tiyimelaka hi voxe eka masipala wa xifundza xa Vhembe va tirhisana. Va tshemba leswaku ku hlanganisa mavonelo i ndlela yo hlula. Se swi na malembe vaaki vo tala va tindhawu ta le hansi ka masipala wa Vhembe va nga ri na mati. Masipala wa Vhembe wu hlamarise tiko endzhaku ko va wu vekise ku tlula mamiliyoni 3 wa tirhandi eka bangi ya VBS. Va yimela ku langwa vo tiyimela va ri sweswo swi komba kahle leswaku masipala yi na mali kambe a va korhokeri vaaki. Mina ni vona ti-challenge to fana na pata, mapata hina a onekile na mati a ma kona ene timovha leti deliver-ku migayo a ti koti ku nghena kahle huku ku tipata leti ti oneke ngopfu na maribi ya kona. So mina ani ku loko mi ni nyiketa i chance as independent candidate ivi mi ni votela ni ta lunghisa tipata ni ta mi endlela mati ya va kona. Swin'wanyani le ka Thulamela ward 21 le ni tshamaka ka yona switensi va lava tshamaka kwale Thohoyandou a va akile switensi ntsena masipala u yisile le court ku ri va swi destroya. Se na sweswi vanhu va tshama kwale na mudagasi va nghenisile. Collins Chabane ku va la xavaka kona ku va mavhengele ku va switolo se hi vona swa ku ri impelampela ku na problem yikulu ka vanhu ku va banga na yin'we ku va na maxopo na mimolo hi hava. Va yimela ku langwa va ri pfhumba ro gangisa ti-vote ri fikeleleni tindhawu leti hi ntolovelo ti nga fikeleriwiki. They see us as the threat simply because most of our candidates are coming from the very same organization, and which leads them to see or to track us every move that we're gonna do. Va yimela ku langwa va phikizanela tiwadi ta 43 ehansi ka Vhembe.